Ыллыктаах буолан ыраҕыт, кэскиллээх буолан кэтэһэргит, тирэхтээх буолан тэринэргит, олохтоох буолан оҥороргут, доруобай буоллун туруккут. Сайдам сайаҕас санаалаах киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания ханаалын сэҥээрин көрөөччүлэр, бу кэмҥэ күөх экраҥҥа эһиги сөбүлээн күүтэр саҥа күн биэригит саҕаланна. Бүгүн сарсыарда эһигинниин ыытааччы Николай Сидоров кэлэн турабын. Бүгүн балаҕан ыйын бэһис күнэ, нэдиэлэ иккис күнэ оптуорунньук күн үүннэ. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт, барыта сатаннын, былааннаабыккыт олоххо киирдин. Онтон бүгүн аан дойду үрдүнэн туох күнэ бэлиэтинэрэ буолуо диэн үгүскүт ыйытара буолуо. Онуоха бүгүн үтүөнү оҥоруу күнэ бэлиэтинэр. Күндү доҕоттор, туллуур эйгэҕитигэр сырдыгы тарҕатыҥ, үтүөнү оҥоруҥ оннуттан биллэн турар, хас биирдии киһи бэйэ дьон бары бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөстөхпүтүнэ, аан дойдубут, олохпут тупсуоҕа диэн саарбахтаабаппыт. Оннуттан ону таһынан бүгүн хойутааһын күнэ бэлиэтинэрэбит доҕоттор, ол да буоллар эһиги ханна да хойутаамаҥ, хойутуур диэн этэргэ дылы куһаҕан. Онон эһиги нууччалыы эттэххэ пунктуальнай буоларгыт ирдэнэр. Оттон күндү доҕоттор эһиги эҕэрдэлээх, илдьиттээх, сонуннаах буолахытына биһиэхэ WhatsApp-ка суруйуоххутун сөп. Бу билигин күөх экраҥҥа көстүөҕэ. Бу көһүннэ онуоха эһиги хартска видеоролик ыытар буоллаххытына видеороликкытын сытыары тутаҕыт уонна аҕыйах секүндэ тэттик буолуохтаах. Быыс биримэ буллахпытына көрдөрүөхпүт, ааҕан иһитиннэриэхпит. Оннуттан бу саҥа үүммүт күҥҥэ күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр туох диэн иһитиннэрэллэр эбитий? Бүгүн сарсыарда киин улуустарга сарсыарда 6 чааска 5 градус сылаас, күнүһүн 17 градус буолара күүтүллэр. Илин эҥэр 5 градус, күнүһүн 18. Соҕуруу улуустарга 7 градус, күнүһүн 16. Бүлүү бөлөх улуустарга 4 градус сылаас, күнүһүн 17. Өлүөнэ алын тардыытынан 2 градус, күнүһүн 15, арҕаа улуустарга 3 градус, күнүһүн 18. Халыма Нигир улуустарга 4 градус сылаас, күнүһүн 13 градус, Дьааҥыга 3 градус тымныы, күнүһүн 8 градус сылаас буолара күүтүллэр. Хотугулуу арҕаа улуустарга 2 градус тымныы, күнүһүн 5 градус сылаас. Дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 3 градус, салгын баттааһына 751 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолара күүтүллэр. Күнүһүн 16-18 градус буолара сабаҕаланар. Уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ, саҥа үүммүт күҥҥүтүн биһиги биэрибитин кытта тэҥҥэ көрсүҥ уонна оттон бу үүммүт күн эһиэхэ араас кэрэхсэбиллээх материал бэлэмнээтибит, кэпсэтиилэр баар буолуохтара уонна оттон эһиги сөбүлээн көрөр рубрикаларгыт эмиэ бааллар билигин Сахабыт сирин сүрүн сонуннара. Үтүө сарсыарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Саха сирин икки ыала агротуризм гранын кыайда. Горнай улууһуттан Чемизовтар дьиэ кэргэн Быйаҥнаах итиэннэ Бүлүүттэн Ионовтар Лүксүгүн хаһаайыстыбаларын бырайыактара хэттаҥар миллион солкуобайы ылыахтара. Сантахха тустаах куонкуруска Саха сирэ аан маҥнайгытын былырыын эмиэ кыайбыта. Ол курдук Сунтаар улууһуттан Яковлевтар дьиэ кэргэн хаһаайыстыбалара 10 миллион кэриҥэ солкуобай өйөбүл ылбыттара. Билиэтээн эттэххэ, агротуризм грана төрдүс сылын ыытыллар. Балаҕан ыйын 15 сүрбэтэрдис күннэригэр киин куоракка үгэскэ кубулуйбут республикатааҕы агропромышленнай ас-үөл 2023 быыстапка ыытыллыа. Тустаах тэрээһиҥҥэ бас билии араас көрүҥүн хаһаайыстыбалара кыттыахтара. Дьаарбаҥкаҕа олохтоох табаары оҥорон таһаарааччылар эт, үүт, бурдук, оҕуруот аһын, полуфабрикат уонна да атын бородуукталарын атыыга таһаарыахтара. Маны тэҥэ тэрээһиҥҥэ үрдүк хаачыстыбалаах бородууксуйаны оҥоруу конкурсун ыытары былаанныыллар. Балаҕан ыйын бастакы күнүттэн аптекаларга анал рецебынан бэриллэр эмп бэрээдэгэр кэккэ уларыйыы киирдэ. Мантан ыла фармацевтар быраас суруйан биэрбит эмин эбии учуоттаан, чыһылатын, рецепт нөмерин ыйар буоллулар. Ол эбэтэр эмп эргиирин ахсаанын учуоттуур «Честный знак» диэн программаҕа киллэрэллэр. Билигин муниципальнай аптекаларга үлэлиир программаларын саҥардан, кэккэ уларыйыыны учуоттаан, үлэһиттэрин үөрэттилэр. Онон көннөрү атыылаһааччыга саҥа киирбит уларыйыы дьайбат диэн Росздравнадзор тэрилтэтэ иһитиннэрэр. Рецебынан бэриллэр эмкэ ыарыыны уҕарытар наркотиктаах күүскэ дьайар уонна киһи өйүгэр охсор кэккэ эмтэри киллэрэллэр. Балаҕан бастакы күнтэн киирбит уларыйыы основном аптека үлэһиттэригэр. Сөп сыаналаах сыһыаннаах диэхпин баҕарабын, потому что бу бэриллэр эмтэр уруттаҕаны ырысыабынан бэриллэллэр этилэр. Уонна быраастар ол эмтэргэ эмиэ ырысыабы уһуйаллар. Ол иһин көннөрү ыарыһахтарга, нэһилиэнньэҕэ, быраастарга, балыыһа үлэһиттэригэр улахан уларыйыы суох. Уларыйыыта баар диэн бу ырысыап нүөмэрдэрин, ити ыарыһах синилсын, ырысыап бэриллибит күнүн, нүөмэрин барытын программаҕа киллэриэхтээхтэр. Маркировка программатыгар киллэриэхтээхтэр. Ол уларыйыыта онно сытар. Балаҕан ыйын онус 13 күннэригэр Илиҥҥи экономика форумун чэрчитинэн ГТО оонньуулара 2 023 норуоттар икки ардыларынааҕы кубок ыытыллыа. Тэрээһиҥҥэ Уһук Илин уокурук 11 регионуттан 212 атлет кыттара былааннанар. Күрэхтэһии 10 сүрүн хайысханнан бары, маны тэҥэ лазернай пистолетынан ытыы, аһаҕас муораҕа харбааһын итиэннэ бастакы көмөҕө сатабыллары көрдөрүү курдук көрүҥнэргэ бастыҥнары быһаарыахтара. Саха сиригэр 115 тыһыынчаттан тахса оскуола оҕото сайыҥҥы лааҕырдарга сынньанна. Мантан 2 тыһыынча кэриҥэ анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕын оҕото буолар. Ол курдук сайыҥҥы сынньалаҥҥа байыастар дьиэ кэргэттэрин чилиэннэриттэн 1881 сайабылыанньа киирбитэ. Мантан 1823 оҕо чэбдигирдэр лааҕырдарга путевка ылбыта. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, чэгиэн буолун. Дьэ курдук күндү доҕоттор, Саха национальнай көрдөрөр компания сибиэһэй сонун куруутун биһиги ханаалбытыгар көрүҥ, ону таһынан куйаар ситимигэр эмиэ булан Саха национальнай көрдөрөр компания ханаалларыгар, сайтарыгар ааҕыаххытын сөп. Саҥа үүммүт күҥҥэ сулустар тугу сүбэлииллэрий? Хой, кыраттан санааҕа ылларыма, күннээҕи түбүктэргин сөпкө торумнаатаххына элбэҕи ситиһиэҥ. Үп-харчы өттүгэр сэрэхтээх буол, иэс кирэдьиит ылбатыҥ ордук. Тапталлаах киһигин кытта айан астык буолуоҕа. Оҕус, уустук үлэни көһөрбөккө тута мүрүтэргэ дьулус. Суолталааҕы барытын күн маҥнайгы аҥаарыгар оҥор. Эбиэт кэннэ сынньан, эккин-сииҥҥин чэбдигирдэргэ кыһалын. Игирэлэр, дьыалабыай кэпсэтиилэр үтүө түмүктэниэхтэрэ. Дьону кытта үчүгэйдик тапсан алтыһар кыахтаах буолаҥҥын, үлэҕэ сыһыаннаах ыйытыылар түргэнник быһаарыллыахтара. Доҕотторгун кытта сыһыаҥҥа тулуурдаах буол. Араак, ханна да ыксаама, хара сарсыардаттан өйдөспөт түгэннэр баар буолуохтарын сөп. Күн иккис аҥаарыгар үчүгэй түгэннэр үөскүөхтэрэ. Саҥа саҕахтар арыллыылара күүтүллэр. Хахай, харса суох суолталаах дьыалаҕа ылсан ис, тэннээхтэргиттэн өрө чорбойуоҥ. Интэриэһинэй этиилэр киириэхтэрэ да үчүгэйдик толкуйданан баран быһаарыныы ылынарыҥ ордук. Улаханы атыылаһарга, докумуону кытта үлэҕэ барсар күн. Кыыс, күн саҕаланыытыгар үөскүүр санаалары хайаан да сурун, өйгөр хатаа, кэскиллээх буолуохтара. Былааннаабытыҥ барыта олоххо киирэрин соҕотоҕун да ситиһиэххин сөп. Аймахтаргын кытта алтыһарга, көрсөргө бэртээхэй кэм. Ыйааһын, үүммүт саҥа күҥҥэ тыҥааһыннаах түгэннэртэн куотунар уустук соҕус. Эрдэ тыл аҥаарыттан өйдөһөр да дьоҥҥун кытта уопсай тылы булар кэккэ ыарахаттардаах буолуоҕа. Эбиэт кэннэ барыта миэстэтигэр төннүөҕэ. Скорпион. Барыта баҕарбытын курдук буолбат, ситиһии тута кэлбэт. Үлэҕэ барытыгар дьаныардаһан, ньоҕойдоһон туран ылсарыҥ ирдэнэр. Ол эрээри бэйэҕин сылатыма, киэһээҕин холкутук атаар. Охчут. Түргэнник быһаарыныы ылынартан уонна эппиэтинэһи сүгэртэн куттаммат охчукка саҥа күҥҥэ элбэх кыах арыллара күүтүллэр. Саҥа билсиһиилэргэ бэйэҕин үчүгэйдик көрдөрөҥҥүн дьон эйиэхэ тардыһа сатыа. Чубуку. Бу күн быһаарар боппуруоһуҥ эн олоххор улахан суолталаах буолуоҕа. Бэйэҥ эрэ иннигин көрүнүмэ, араас хабааннаах былаан, сыал-сорук туруорунарга табыгастаах күн. Күрүлгэн. Сарсыарда өттө ордук таһаарыылаахтык ааһыа. Бу кэм суолталаах дьыалаҕа уустук ыйытыылары быһаарарга барсар. Саҥа билиини ыларга, үөрэнэргэ үчүгэй күн. Күн икки саҥаарын соҕотоҕун атаар, өйгүн-санааҕын сааһылан. Балыктар. Сэрэхтээх буол. Бу күн кутталлаах этиилэргэ сөбүлэспэтиҥ, саарбах дьыалаҕа ылсыбатыҥ ирдэнэр. Атын дьон сыыһатыгар үөрэн. Чугас дьоҥҥун кытта атах тэпсэн олорон, истиҥ кэпсэтииттэн сүргэҥ көтөҕүллүө. Ити курдук сулустар сүбэлэрин тускутугар туһанан, күндү доҕоттор, бу саҥа үүммүт күҥҥэ эһиэхэ сөпкө суоллаан биэриэҕэ, эһиги быһаарыныы ылынаргытыгар, туох баар хамсаныыгытыгар, түбүктэргитигэр бу хас күн ахсын, хас үлэ күн ахсын биһиги биэрибитигэр бу курдук сулустар сүбэлэрин көтүтүмэҥ, эһиэхэ сөптөөх быһаарыныыны сирдьит буолуоҕа диэн мэктиэлиибит. Күндү бар дьоммут, Туймаада ыһыаҕын үөрүүлээх арыллыытын уонна үгэс буолбут Дыгын оонньууларын Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа саҥа сыһыарыытыгар көр. Андроидтаахтар бу сигэнэн киирэн хачаайдааҥ. Оттон iOS-таах көрөөччүлэрбит бу сигэнэн киириҥ. НВК сыһыарыы өрүү чугас, мэлдьи аттыгар баар. Хараҥаны халбарытан, суһуктуйууну саҕарытан, улам-улам улаҕаттан тахсан, саҕарытан, саҕарытан, сырдыкка тиийэн сарсыарда буолла, саҥа күн үүннэ. Дьэр күндү доҕоттор, биһигини кытта бу кэмҥэ бииргэ буола олорор дьон, күөх экраҥҥытыгар чугаһаан биэриҥ, хойуу үүттээх чэйгитин оҥостуҥ уонна биһиги биэриибит салҕанар. Бүгүҥҥү күн устата биһиэхэ биир идэлээхтэрбит устубут материалларын көрдөрүөхпүт. Ол курдук Тааттатааҕы ыаллыылар тиэргэннэрин, тэлгэһэлэрин көрүөхпүт, билсиэхпит. Оннуттан бу биһиэхэ тимир ууһа тимири ууһаарыы туһунан эмиэ материаллар баар буолуохтара. Ону таһынан биһиги атах тэпсэн олорон Коркин турнирын туһунан кэпсэтиэхпит. Бүгүн биһиэхэ Михаил Пахомов республика сүүмэрдэммит хамаандаларын бэлэмниир киин дириэктэрэ, Александр Иванов Олимпиада призера уонна Василий Гоголев үтүө дьулуур оонньууларын кыайыылааҕа биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыахтара. Ону таһынан саҥа олоххо үктэнии диэн теманан биһиэхэ күн тыгыйык быһа эфиргэ тахсыаҕа, кинилиин эмиэ кэпсэтиэхпит. Уонна сомоҕолоһуу оһуокайа диэн баар эбит. Сомоҕолоһуу оһуокайа балаҕан ыйын сэттис күнүгэр буолар. Ол туһунан биһиги сиһилии бүгүн нэдиэлэ биэрибитигэр билсиэхпит. Александр Данилов Дьулуурхан, Саха Республикатын оһуокай түмсүүтүн салайааччыта, уонна Марта Николаева Сарыалыйа Саха сирин Дархан этээччитэ кэлэн биһиэхэ бу тэрээһин оһуокай туһунан сиһилии кэпсиэхтэрэ, билиһиннэриэхтэрэ. Онон биһигини кытта хайаан да бииргэ буоллуҥ диэн ыҥырабыт. Онтон хас биирдии киһи Хараар сырдыттан бэйэтэ бэйэтигэр үчүгэй настроениены оҥостор. Харсыарда үчүгэй настроениелаах тураҥҥыт, иҥэмтиэлээхтик аһааҥҥыт, бу билигин көрөөччүлэрбит наһаа үчүгэйдик күөх экран нөҥүө көрөн харсыардааҥҥы аһылыктарын сиилэрэр буолуохтаахтар, хойуу үүттээх чэй уонна хайаан даҕаны сандалыгытыгар күөрчэх баара буолуо дии саныыбын. Оннуттан Оннук курдук бу саҥа үүммүт күҥҥү эһиэхэ таһаарыылаах, табыгастаах, ситиһии арыаллаах буоллун диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Оннуттан куруутун биһиги ханаалбытын кытта бииргэ буоллуҥ. Биһиги ханаалбытыгар араас кэрэхсэбиллээх биэриилэр бааллар. Хайаан даҕаны эһиги сэбилэр, сэбилээн көрөр биэриилэргит баар буолуохтар. Онтон күнү доҕоттор, сотору кэминэн биһиги бу балаҕан ыйыгар саҥа сезоҥҥа үүнүөхпүт, үктэниэхпит. Онуоха эһиэхэ анаан Сөбүлээн көрөр биэриилэргиттэн нүөхтэрэ, эти өркөн өй, эйгэ барыта бу саҥа сезоҥҥа баар буолуохтара. Уонна оттон ону таһынан эһиги саамай сөбүлээн көрөр сериалларгыт бу сайын устата, бу сыл устата элбэх сериал уһулунна. Онон күндү доҕоттор, бу саҥа үүнэр сезоммутун эһигини кытта биһиги эмиэ долгуйа күүтэбит. Билигин кылгас угуйукка тохтобул. Биһиги Таататааҕы биирдилээхтэрбит кус-хас, индюк иитэр Макаровтар тэлгэһэлэригэр ыалдьыттаатылар, салгыы кэлэр материалга билсиэххэ. Кэлэ, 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 кэлэ. Бу курдук тэлгэһэ иһигэр мэччийэ сылдьыбыт индюктар, хаастар иччилэрин хаһыытын истэн күрүө таһыгар күүлэйдии тахсаллар. Лена Макарова иккис сылын маннык кус-хаас индюк иитэр. Инкубаторга таһааран баран үс ыйдарыгар диэри эһээхэй оҕо кэриэтэ ньээҥкэлэһэбин диир. Онтон борбуйдарын көтөхтөхтөрүнэ бэйэлэрэ бу курдук ардыгар аймана, ардыгар холкутук хаамса сылдьаллар эбит. Күйбэс сука хымыт атласпын кус кенин, маҥан кус американскай бройлер диэн аны ыламмын таһаарбытым 18 төбө таххыбыта күйбэ хымыттан үчүбай таххыбыттара инкубатортан онно онтукабын бу ааспыт ыйга барыларын идэһэлээтим 18 төбөнү барытын онтон өссө эбии подсадной кустардаатым алта төбө миэхэ ол подсадной куспун ото дьон ылбытта атыстаһыахха диэн кролик биэрбиттэрэ уонна эмиэ эбии маҕан кус башкирин биэрбиттэрэ олор эмиэ идэһэлэммиттэрэ билин пока бу индюктар уонна хаастар эрэ хаалаһын дьаллар били обычно киһи күһүнүн идэһэ атлаһаччы ди онно киин атласпатыбы быйыл экономный оҕус буолла. Кус-хаас сүрдээх иччитимсэх буолар эбит. Олбуорга төттөрү ыҥыраатын кытта саба сырсан кэллилэр. Кылгас сайыҥҥа Макаровтар дьиэ кэргэн төһө кыалларынан оҕуруот аһын эмиэ олордоллор. Быйыл оҕолоро санаатахтарын ахсын клубника сиэн абыраммыттар. Ото бу клубниканы быйыл хаҥа боруобалаан олоттум, рассаданы атлаһаммын. Үчүгэй оттон үчүйдүк көрдөххө харайдахха үчүйдүк үүнэр эбит. Мин хоччо Били бу усиктарын ин кырыйбат буоламмын оттон наһаа аҕыйах оҕус астардаах оҕолор сөбүлээн иһиллэр. Отоно бөдөҥ баҕайы. Суордун оттон Сан Андреас ин диэн быһылаата. Чүдү өйдөбөппүн аһаа. Эһиил эмиэ олордуом. Ыаллар быйыл сайын мангалга шашлык, казаҥҥа плов астынар сир оҥостубуттар. Хаһайка дизайнын уруһуйдаан биэрбитин аҕалара киэһэ үлэ чааһын кэннэ ымпыктаан-чымпыктаан оҥорбут. Бу гордость моя туохтарын оҥортообут гирлянда оҥорбутум. Фонарик курдук бу обычный оҕурсу бааҥкатынан. Маны бу үттээн бараммын бу быалаан баран чөбөт манны проводынан иилэммин хайаабытым киэһэ холбуубут. Красота. Онно бу аан бастакы оҥорбут талаҕынан оҥорбут корзинам, конечно, дьиһини хаччата суох көстүүтэ. Но манна мангальный зонаҕа киэргэл буола турар. Онно бу Тааттаҕа орогуос үүнэрин хаҥа көрдүм ха. Быйыл Буочаҕай диэн сиргэ үүммүтүн булан ыламмыт бу үргээн аҕаламмын дии боруоста астыныы бөҕө. Аны гараж биир эркинин туһанан сайыҥҥы аһыыр сир оҥостубуттарын көрөбүт. Бу дьиэ кэргэн сөбүлээн сылдьар сирэ буолбут. Сайынын сөрүүн салгыннаах, аны хараҥаҕа гирлянда уотун холбоотоххо букатын сулустаах халлаан курдук көстүүлэнэр диэн хаһаайка санаатын үллэһиннэ. Манна киһи хараҕа биир бастакынан лүүстүрэҕэ быраҕыллар. Маны эмиэ бэйэлэрэ оҥорбуттар. Лампаларбын обычнай банкалары тыаламмын оҥордум. Туга олоҕо буллаҕына инне мангальный зонабар хаптаһан сытар этэ. Онтон ыламмын ити горелканан хараардан бараммын кэргэммэр дыркалаттаттарбытым. Уонна банкаларбар лампа олордон бараммын ыйааппыт. Хоту үчүгэй баҕайы хараҥаҕа холбоотоххо урдук баҕайы эбит. Кыра үс лампа диэтэххэ үчүгэй көстөр. Бу курдук Ютубка тыа олоҕун көҕүлүүр Таатта кытыла диэн ханааллаах Макаровтар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттаатыбыт. Ыаллар эһиил сайын эмиэ кус-хаас иитэн, көрөөччүлэрин биһирэбилин ылыахтара турдаҕа. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров Саҥа күн. Өссө төгүлүүммүт үтүө сарсыарданан күндү доҕоттор, биһиги биэрибитин кытта тэҥҥэ уһуктуҥ, сэргэхсиҥ. Бу сарсыарда биһиги саҥа олоххо үктэнии туһунан кэпсэтэбит. Быһа эфирга күн тыгыйык уйулҕаһыт, көҕүлээччи тахсар биһигини кытта үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, Сахам сирэ. Дьарыттан бастан туран бу бүгүн саҥа олох диэн босхо вебинар саҕаланар. Ол туһунан көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэххэ. Аха. Миэхэ сүрдээх элбэх киһи бу тус консультацияҕа, тус кэпсэтиигэ буоллун, суруйтарыан баҕалаахтар бааллар. Ол иһин буоллаҕына бу маннык көмөлөһөр санааттан элбэх киһиэхэ биирдэ кэпсээн кэбиһэр гына билигин аныгы бу ситими туттаммыт дии, интернет ситимин туттаммыт босхо вебинар оҥоробун сөп. Киһи саҥа олоҕу бэйэтигэр хайдах көҥүллэнэрий диэн, ол ата саҥа олох диэн тугуй диэммин сөп. Киһи тугу эрэ саҥаны олоҕор саҕалаары гыннаҕына уруккутуттан били сыыһаларыттан, алҕастарыттан дии билигин холобура кыһалҕалаах дьоннор олороллоро ол ону бэйэлэригэр саҥа олоҕу көҥүллэнэргэ үксүн бу киһи кыһалҕаларын төрдө төрүөтэ биһиги чувстволарбытыгар сылдьар диэммин сөп. Холобура этэбит дии тыа сиригэр үлэ суох диэн, эбэтэр тыа сиригэр хаччы суох диэн, эбэтэр буллаҕына бу кэргэним арыгы иһэр диэн итинник курдук кыһалҕалар син биир бааллар. Хеп доруобуйаҕа кыһалҕа баар дии ким эрэ этигэр-сиинигэр сыһыаҥҥа оҕону кытары, аймаҕы кытары, төрөппүтү кытары сатаан тыл булбакка, ол ону сатаан өйдөспөккө кэргэннилэр быыстарыгар игин. Итини барытын хайдах киһи уларытан бу сыһыаны, доруобуйаны, үбү-харчыны хайдах элбэтэн, ону таһынан үгүс киһи мунан хаалбыт курдук. Ол иһин ол онтон тахсан саҥа олоҕу бэйэҕэ көҥүллэнии диэн, ол ата олох хаачыстыбатын бэйэҕэ тупсарыы буолар буллаҕа дии. Биһиги хас биирдии бу сыһыан буоллун, ити харчы буоллун, дьигинэ биһи сыһыаны баҕарар ботахпыт, биһиги бу харчыны бэйэтин баҕарар, доруобуйаны бэйэтин баҕарар ботахпыт. Бу кэтэҕэр туох баарын ону баҕарабыт. Ол аата бу кэтэҕэр үгүс киһиэхэ барытыгар наар сэниэ сыыһа хамсааһына сылдьар. Киһи күүһэ, кыаҕа да ис кыах, ис күүс диэн Ити була киһи ресурсата, киһи энергията, ол ону сатаан сөпкө таба туттубакка, ол иһин киһи де мунан-тэнэн хаалар. Ол туһунан мин бу вебинар оҥоруоҕум сөп. Хайдах итини киһи таба туттарын туһунан. Киһи хайдах бэйэтин ити чувстволарын сааһылаан бэйэтигэр саҥа олоҕу хаачыстыбаннай, үчүгэй олоҕу ону хайдах көҥүллэнэрин туһунан. Оттон бу Отто ти эрдэ тиллибитин курдук бу кыһалҕалар төрүөттэрэ уйулҕаттан буолар буоллаҕа диэччэҕинэ. Холобура бу кыһалҕалар киһи араас кыһалҕаҕа түбэһэн өптү, доруобуйа да өттүтүнэн, үп-харчы өттүтүнэн иһигэр били туох эрэ анньар курдук. Уопсайынан киһиэхэ түөт киһини сайыннарбат туруктар бааллар. Ити ис чувстволарбыт сеп. Бастакытынан куттал. Куттал киһини олох хайаан кэбиһэр, хам хааччахтаан бүрүйэн кэбиһэр. Инньэ гынан ити сууланан сытар дьоннор, ити арыгыга баран хаалбыт, табахха баран хаалбыт, наһаа табахтыыр, арыгылыыр, араас ити азартнай оонньууларга ылларыы, ити куттал баарын ону көрдөрөр. Киһиэхэ түгэҕэр киһи кэтэх өйдүннээх, ол онно олох түгэххэ куттал олоро сылдьар. Киһи барыта дьигинэ куттанар. Ону ким эрэ ол кутталын уйан тахсар, онтон ким эрэ ол кутталыгар олох хам баттатан, хабардатан хаалан хаалар. Сеп. Ол иһин куттал кэлин хаамай куһаҕана диэн депрессияҕа, ити бэйэҕэ тиийинигэ онно тириэрдэн кэбиһэр. Киһи олоҕун быһан кэбиһэр. Олох салҕанан бүтэр. Сеп, ити барыта куттал баарын ону көрдөрөр. Ол иһин кутталтан буллаҕына тахсар ньымалар бааллар. Киһи кутталтан тахсар ньымалардаах. Ол иһин киһи чувстволарын кытары үлэлэһэр. Иккис киһини сайыннарбатынан буолар хомойуу. Хомойуу баар буоллаҕына, киһи сатаан сыһыаҥҥа киирбэт. Сыһыаны сатаан олохтообот, ону таһынан хомойуу баар буоллаҕына дьэ итиннэ этиһии, кыыһырсыы, дырҕаһыы, арахсыы да кэргэннилэр арахсыылара ити барыта ити хомойуу олох сатаан этиллибэккэ хаалан хаалбыт хомойуу киһи иһигэр онтон эйигин сии иһдьэ сии иһдьэ сии иһдьэр онно бүтэһигэр дьэ ити кыыһырыы буолан ырдырҕаһыы буолан төлө биэрэн таххан кэлэр кэмигэр сатаан этиллибэтэх хомойуу сеп салҕыы буруйданыы дьэ онтон ол кэнниттэн бу тоҕо мин кыыһырдым этистим охсустум диэн онтон дьэ кэмниэ кэнэҕэс киһи өйө уһуктан кэлэн киһиэхэ били буруйданыыта тиийэн кэлэр. Бостуой иннэ диэммин диэн, тоҕо инник хайаатым диэн эбэтэр оннук оҥорбуппун, маннык гыммыппын диэн хамсаныытын кэнниттэн буруйданыы тиийэн кэлэр. Уонна дьэ киһини өссө биир хааччахтыыр, сайыннарбат инник туругунан кыбыстыы буолар. Кыбыстар киһи куруук наар кэнники иһдьэр. Кыбыстар киһи кэмигэр барытын ситиһэн испэт. Ол иһин ол кыбыстыыта хааччахтаан үчүгэй үлэлэммэт, үчүгэй хаччыламмат, үчүгэй сыһыаҥҥа киирбэт, биикэн куруук кырыымчыктык сылдьар. Ол иһин киһи бу тас эйгэҕэ баар кыһалҕалара ис эйгэттэн саҕаланаллар. Киһи тас эйгэҕэ баары атыны буруйдаан буолбакка олоҕум оннук диэн атын дьоҥҥо сүктэрэн кэбиспэккэ эппиэтинэһи буруйдааһын диэн ар эппиэтинэһи атын киһиэхэ сүктэрии. Ол иһин ол ону искэ киһи үлэлэстэҕинэ, киһи иһигэр ону суох гыннаҕына оччоҕуна дьэ кырдьык саҥа күҥҥэ, саҥа олоххо киһи үктэнэр. Ол иһин бу туһунан мин бүгүн босхо вебинар оҥоробун. Телефон нүөмэрин көрөргүт буолуо да, баһалыста таһааран, ити ким интэриэһиргээбит бу телефон нүөмэринэн мин көмөлөһөөччүбэр тахсаҥҥыт WhatsApp бөлөххө киирээрин. Онно ссылка ыытыахпыт. Аха, сөбүттэн. Күн Батырына бу хаһыс хаһыс төгүлүн ыытыллар семинары төһө элбэх дьон интэриэһиргиир Ой, олох билигин бастакы WhatsApp бөлөҕүм туолла. Тыһыынча киһи киирдэ. Ол иһин бүгүн харсыарда иккис WhatsApp бөлөҕү арыйдыбыт. Эп ол иһин манна этиэхпин баҕарабын эн соҕотох буолбатаххын диэн бу маннык кыһалҕалаах киһи элбэх диэн кыбыстыма кыбыстыыгын кыайаҥҥын киир диэммин тоҕо диэн бу маннык билиини көрүүнү ыланаҥҥын бэйэҕин кытары үлэлэһэҥҥин эн бэйэҕэр саҥа олоҕу көҥүллүөҕүн диэммин. Сөп. Хайыыр киһи олус элбэх, интэриэһиргиир киһи олус элбэх. Ити аҥардас WhatsApp-ынан эттэхпинэ, онтон ситимнэринэн эттэхпинэ өссө элбэхтэр. Сөп, дьэттэн күн баатырына биһиги кытта бүгүн сарсыарда эфиргэ тахсыбыккар махтал. Оннуттан ситиһиилээх вебинары, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Хаадьарыттан күндү доҕоттор, билигин биһиги Сахабыт сирин сүрүн сонуннарыгар болҕойуохха. Үтүө хастарданнан Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Дойду оборонаҕа министиэристибэтэ анал байыаннай дьайыыга кыттар байыастар уоппускаларын ылыыга кэккэ быраабылалары иһитиннэрдэ. Ол курдук, байыаннайдарга 14 күннээх сынньалаҥ алта ыйга биирдэ бэриллэр. Маныаха бу болдьоххо уоппускалыыр сирдэригэр диэри айан бириэмэтэ ааҕыллыбат диэн бэлиэтииллэр. Байыаннай чаас соруктарын эҥкилэ суох толоруутун учуоттаан туран, уоппусканы биэриини уонна былааннааһыны штаб салайааччыта оҥорор. Маны тэҥэ байыаннай чаастар төһө бэлэмнээхтэрин көрөн, дьаһал таһаарыахтара. Үрдүк үөрэх кыһаларыгар байыаннай бэлэмнэнии курсун саҥардыахтара. Байыаннай эйгэҕэ саҥаттан саҥа технологиялар киирэ тураллар, ону устудьуоннар билиэхтээхтэр, үөрэниэхтээхтэр диэн дойду үөрэххэ уонна наукаҕа министрин солбуйааччы Дмитрий Афанасьев эттэ. Биэдэмистибэ эрдэ иһитиннэрбитинэн, балаҕан ыйын бастакы күнүттэн бакалавриат уонна специалитет программаларыгар байыаннай бэлэмнэнии төрүөттэрэ диэн анал куурус баар буолбута. Манна устудьуоннары байыаннай эбэтэр атын госслужба сүрүн сатабылларыгар үөрэтэллэр. 2004 сыллаах Беслаҥҥа террористар ыар дьайыылара үгүс киһини аймаабыта. Ити кэмтэн ыла террористыы санааны уордьуганныырга араас тэрээһин буолар. Биир оннук түмсүү бэҕэһээ Дьокуускай комсомол болуоссатыгар элбэх ыччаты түмтэ. Бу күн Ийэ дойдуга бэриниилээх буолууну кэпсэттилэр. Баҕалаах дьон пааспардарын көрдөрөн баран, достоскопия ньыматынан тарбахтарын суолун кумааҕыга түһэрдилэр. Өскөтүн тас дойдуга сылдьан докумуоннары сүтэрдэххэ, дактоскопическай бэлиэннэн сөргүтүөххэ сөп. Тарбах суолун бу биһиги босхо дьоннортон ылабыт уонна федеральнай базаҕа киллэрэбит. Дьоннор алта саастарыттан маны тарбах суолун туттараллар. 18 саастарга дылы дьоннорун согласиеларын кытта 18 саастартан уже бэйэлэрэ. Иҥин араас түгэннэр буолаллар да, киһи докумуонун сүтэрэн кэбиһэр, дьоннор чугас дьоннорун, аймахтарын сүтэрэр игин түгэннэригэр да, бу киһи кимэ, туга, хантан сылдьара диэн барыта биллэр. Олохтоох оҥорон таһаарааччыларга бэчээт өҥөтүн оҥорорго бэлэм, ол курдук Дьокуускайга типография эйгэтигэр урбаанньыттар көрсүһүүлэрэ буолла. Тэрээһиҥҥэ бородууксуйа хаатын оҥорон таһаарар оборудованиелары сүрэхтээтилэр, ону тэҥэ цех үлэтин көрдөрдүлэр. Тэрээһин сүрүн сыала олохтоох оҥорон таһаарааччылар бородууксуйаларын өйөөһүн буолар, типография саҥа технологияны туһанар буолан, үрдүк хаачыстыбаны уонна түргэн үлэни мэктиэлиир. Упаковка диэн билиҥҥи үйэҕэ туох буоллаҕа дии, маркетинг биир тутаах көрүҥэ. Ол иһиттэнэн бэйэн табааргын, бэйэн оҥоһуккун үчүгэйдик нэһилиэнньэҕэ бу хаха сирин ыалдьыттарыгар атылыаххын, көрдөрүөххүн баҕарар буоллаххына үчүгэй тас хахтаах буолуохтаах. Ол тас хаҕы бу биһи Сахабыт сирин типографиятыгар кэлэн оҥотторуохха сөп эбит. Үчүгэй баҕайы таһайдыбыттар эбит, үчүгэй баҕайы станоктардаахтар, үчүгэй баҕайы оборудованиелаахтар. Уонна туох даҕаны атын регионнартан хаалсыбат упаковканы оҥорор буолбуттар эбит. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Ити курдук саҥа үүммүт чааска, саҥа үүммүт күҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн соннарыгар болҕойдубут, биһиги салгыы айанныыбыт. Бу кэмҥэ Коркин турнирын туһунан кэпсэбит. Бүгүн сарсыарда биһиги ыалдьыттарбыт кэллилэр. Ол курдук Михаил Дмитриевич Пахомов, республика сүүмэрдэммит хамаандаларын бэлэмниир киин дириэктэрэ, Александр Николаевич Иванов, Олимпиада призера уонна Василий Гоголев үтүө дьулуур оонньууларын кыайыылааҕа. Дьэр оттон үтүө арсаданан. Оннуттан бу Коркин күрэҕэр, турнирыгар тэрээһин, бэлэмнэнии хайдах бара турарый? Күндү Саха сирин олохтоохторо үтүө сырдынан бастатан туран бу биһиги улуу киһибит саха аан дойдуга ааттаппыт Дмитрий Петрович Коркиммыт төрөөбүт күнүнэн барыгытын оттон ититисинник биһиги спорт үлэһиттэрэ ааттарыттан спортсменнар ааттарыттан барыгытын эҕэрдэлиэхпитин баарабыт. Бүгүн кини төрөөбүт күнэ 95 сааһа. Ол курдук биһиги бу Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев 95 сааһыгар аналлаах юбилейный мероприятиеларга указ таһаарбыта. Ураах. Онон биһи бу киинэ уһула сылдьабыт. Биһиги режиссер Михаил Лукачевский диэн так Саха театрыгар булан спектакль таҕыста. Бүгүн киэһэ 5 чаастан премьера буолар. Ол курдук бэһэ Павел Павлович Пинигин олимпийский чемпион кинигэтин сүрэхтэниитэ буолла. Онуттан бүгүн бу биһи төрөөбүт күнүгэр Дмитрий Петрович Коркин олоро сылдьыбыт диэтигэр барельефын уларытыахтаахпыт. Тэргэрэн хаалбыт, ону бииртэн саҥардаммыт, оҥордубут, уларытыахпыт. Памятнигар сибэкки ураһана буолар. Ол курдук оннуттан сэттэ тахса чыһылаах бу балаҕан ыйын күрэхтэһиитэ буолар. Ол курдук күрэхтэһиигэ киирдэххэ булааны бүгүн күҥҥэ биһиэхэ 14 дойду кэлэр күүтүллэр. Туох баар тустуу күүстээх дойдулар бары кэлэллэр. Иран, Иран курдук Иран кэлэр, Турция кэлэр, Южная Корея кэлэр, Индия кэлэр. Индия кэлэр, Казахстан, Киргизия, Молдавия. Ити күүстээх тустуу кэлэлэр күүтүллэр уонна Россия сүүмэрдиир хамаандата эмиэ кэлэр. Үрдээх состав күүстээх, интэриэһинэй Көпсүһүлэр буолуохтара. Инатан барыгытын ыҥырабыт. Сеттилахта чыһылаға триумф триумфка болар. Атын бу Сахабыт сирин уолтарыттан ким көн көрсөрүй? Оттон лидердарбыт Виктор Асайдин тустууга, Константин Капрунов тустууга, оны атын уолаттар бары тустуохтара. Ким тустубат? Лев Павлов уонна Станислав Сивнобой тустубаттар. Кинилэр буллаҕына биир неделя буолан баран Пермская Россия бараллар. Лейн буллаҕына кинилэр онно бэлэмнэнэллэр. Сөп бу кэпсэтиибитигэр Дмитрий Петрович Коркин туһунан кэпсэтиигэ киириэххэ. Кини бэйэтэ туспа тренер курдук туох туспа ураты буочарын санаан ылыахха буһарсырда. Антон мен бастан кэпсиим Бу Сахарин улахтаахтарын туһаайан туран Александра Семеновна Коркинаны, кини кыыһын Гея Дмитриевна Коркинаны бу паапаларын төрөөбүт күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Онон Сахарин олохтоохторун тустууну таптааччылара бары биһиэхэ бу үрдээх улахан үөрүүлээх көмөк буолар. Тамы бастатан туран киэн туттабын. Тоҕо диэтэххэ Дмитрий Петрович Коркиҥҥа үөрэммит, иитиллибит буоламмын, бу мин олоҕум барыта именно бу Дмитрий Петрович Коркин Коркинынан саҕаланан барар. Онон өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Оннуттан дьиҥинэн Коркин туһунан манна кылгас баҕайытык киһи хайдах да сатаан кэпсээбэт. Наһаа сүдү улахан киһи, ол иһин кинини кэпсииргэ кырата уонча чааһы быһа кэпсээтэххэ эрэ киһи кэпсиэн наада. Онон өссө төгүл эҕэрдэлиибин мин. Сөп. Антон Жигитов тиэнэгит. Так, мин Дмитрий Петрович Коркин 95 сыллаах юбилейынан итиити истинник Сахам сирин дьонун эҕэрдэлиибин. Мин Дмитрий Петрович Коркин алта ааспыттан билэбин. Биир дьиэ олорбуппут, биир хоско утуйбуппут. Кини хайдах оҕолору иитэрин, үөрэтэрин барытын илэ харахпынан көрбүт киһибин. Оннуттан киниэхэ үөрэнэммин сайдыбытым. Онон Дмитрий Петрович бу күрэхтэһиитигэр Триумка сэттэ тахсы чыыһылаҕа Сахам сирин олохтоохторо кэлэн көрөргүт буоллар диэн телевизорынан көрөр оччо үчүгэй оһох буолуохтаах. Биһиэхэ элбэх көрөөччү көрдөҕүнэ, илэ хараҕынан көрдөҕүнэ бу тустуу өссө үчүгэйдик барар диэххэ наада. Онон баргытын көҥүл тустууга ыҥырабын. Онтон бу быйылгы тэрээһин хаһыс төгүлүн ыытылларый уонна былырыыҥҥыттан биллэн турар өссө киэҥ хабааннаахтык ыытыллар буоллаҕа дии? Быйыл биһи 14 турнирбыт буолар опция. Онтон быйыл биһи сүүскэ бэлэмнэннибит былырыҥҥыттаар саҥа киллэриллэри киллэрдибит, от күөтэрбэттибит. Илэ кэлэн көрдөххүтүнэ онно барытын көрүөххүт. Ол даҕаны биһи буолбатха розыгрыш буолар. Кэлбит көрөөччүгэ барыларыгар главный приз буллаана бу аан дойду чемпионатыгар путевка болар Белград куоракка. Ону таһынан буллаана строительный маҕаһыынтан 100 тыһыынчалаах 100 тыһыынчаҕа сертификат буолуоҕа бэйэн тыһыынча бэс бэс. Ону таһынан саа маҕаһыыныттан, охот маҕаһыынтан саа, онуттан ону онно спортивный маҕаһыыннарыттан сертификаттар буолуохтара. Кэлэҥҥи таттан күрэхтэһиини көрөн баран приз сүүйэн Сүүйэн барыахтар. Барыахтар. Отон бу билиҥҥи туругунан ким энники күөҥҥэ тахсара буолуой дии саныырый? Үгүс дьон оннотон ким фаворит буолуо дии саныыгытый? Саха уолаттарбыт эрэнэбит. Бэйэбит уолаттарбыт эрэнэбит. Бэйэбит уолаттарбыт эрэнэбит. Состав үчүгэй. Россия командата барты 200 нөмердер кэлэн иһэллэр. Тоҕо бастакы нөмердер бары аан дойдуга бараллар. Ити эппитим курдук Белград куорат. Онтон билигин 200 нөмердер кэлэн иһэллэр. Ону таһынан Иран командата, Турция, Индия командата үрдээх күстээхтэр бу. Ону кисеге биһи уолаттарбыт бэлэмнэр бу. Оннуттан эрэнэбит. Дьоттон бу күрэхтэһии саҕаланара номнуо өйүүн буолар эбитти. Икки күн хаалбыт. Онуоха бу билигин үгүс уолаттар бэлэмнээх сырыттахтара. Оннуттан бу Тэрээһинтэн тэйэн, бу турниртан тэйэн Коркин бу бэлиэ күнүгэр өссө туох тэрээһиннэр ыытыллаллары ити билэ бас кэпсэтиибит салынытыгар ахтан ааспыппыт дии. Ол туһунан сиһилии өссө ханаан ааһыахха. Оттон киинэбит уһулла сылдьар уһуллан бүппүтэ билигин буллаҕына монтаж буолар. Ол оттон иккитин бу эһиил сыл саҕаланта диэн буолла. Режиссер бэһэ кэлэн презентацияҕа не диэн эттэ, тэрилэрин көрдөрдө. Аха, онтон сүрдээх үчүгэй киинэ буолуо диэнтэн биһирэнэбит. Саҥа технология туһанан туран бартан оҥоһулуохтаах Монреаль стадионун тилиннэрэн диэбит компьютерный графикалаах барыта үрдээх өттө современный эти легенда уон 17 диэн киинэ курдук буолтах. Биһиттэн бу саха тустуутун Дмитрий Дмитрий Петровичпытын үйэтитии үйэтитээри эбит олох үчүгэй киинэ оттон уһулуохтаах. Оннуттан эппитин курдук спектакль пьеса оҥоһулунна. Бүгүн премьерата буолуо. Иннинэн тэрээһин үрдээх элбэх. Оту бу көрөгү курдук күрэхтэһибит мэтээлэ уонна бу кыайыылаахтарга пояс чемпиона диэн кэлэн этэр бу көрөгү була. Онно бу медаль маннык буолар. Онно бу үрүҥ көмүс борцовка лучшему борцу турнира диэн биэриэхпит. Былырыын былаан олимпийский чемпион Заурбек Седаков ылбыта. Быйыл аты ким ылар эбити көрүөхпүт була. Ким сүүрүк тустубут ол ылыаҕа. Сөп жеттон Василий Николаевич, Александр Николаевич, Михаил Дмитриевич бин харсады биһиэхэ ылдьытаабыкытыгар махтал. Дьэ чахчы улахан акиэн хабааннаах тэрээһин буолаары турар, үрдүк таһымнаахтык ааһыаҕа диэн биһиги эрэллээхпит. Оттон күндү доҕоттор биһиги салгыы айанныыбыт. Хаҥалас улууһун иккис дьөппөнүгэр былыр өбүгэлэрбит тимири уһаарбыт оло оһохторун оннун булан үөрэтэ сылдьаллар. Нуочаха диэн эбэ тула сыҥаһалаах, туулуур, тоттойо диэн сирдэргэ булуллубут оһохтор билигин оннулара хаалан история кэрэһитэ буолан элбэҕи кэпсииллэр. Дьөппөнтөн төрүттээх Максим Куприянов оһоҕу маҥнай хайдах булбутун, туох үөрэтиллэ сылдьарын туһунан кэпсиирин кэлэр материалга көрүөххэ. Балаҕан ыйыгар 2016 сыллаахха манна дойдубутугар убайдарбын кытта тыаҕа сылдьан, сири дойдуну көрө сылдьан, оннуттан кыратык сытан тохтоон ылаарыбын тохтообутум. Онно буллаан арай сытан эрэ мин оттон көрдөҕүм хайда эрэ оһох түгэҕэр маарынныыр курдук. Онуттан бу манна бу үүтээннээх байбыты Гошаҕа этэр буоллаам. Гоша бу оһох буллум быһылаах диэбитим. Аны хоо ити били өттөөбүт хатыҥын төрдө буолуо диир. Ону буоллаҕына өссө кыратык буду хаһан көрбүтүм күлэ чоҕо тахан кэлбитэ. Онно эрэйдэҕим дии, ох бу оһох быһылаах диэн. Оннуттан биир дойдулаахпытыгар, уус уолбутугар Александр Даниловка эппитим. Онно кэлэн кини буолла дьэ бу Институт гуманитарных исследований Алексей Анатольевич Николаевтааха, Розалия Никентьевна Бравиналааха кэпсиир. Онтон дьэ ол уһэтти халлаах уже дьэ улахан экспедиция тэриллэр. Ону бу көрөргө курдук бу туохтара бу бааллар. Бу көрөргө курдук манна булланыттан бастатан туран буллаҕына бу туга туой буора хаамай сыаналаах туой буора дьэ олора дьэ бу араас тимири уһаараллар хымнаҕа да уһаараллар эбит кытаанаҕа да уһаараллар эбит холура ол иһин оһохторо оҥоһуута араас буолар эбит ити археологическай үлэлэргэ биһи ити биир эмиэ тахсан эрэ хака эригэр эдэр учуонай Егор Николаев ити биир оһохпутун хостууругар үлэлэспиппит онно үрдээх туох этэ уосанан ыарахан эбит этэ олор бурдугуллун да хаһан киирэн барбахын били дьиэни кырааскалыыр киистэ курдугунан бу бартан хас биирдиитин хотун хууйан тараан ылар этэ ону буоллаҕына биһи дьиктиргээппит диэн түгэҕэр буоллаҕына бу үрэхпит бүүтэҥэбит үрэҕин тааһын ууран бараннар бастаан алгыс оҥороллор эбит этэ ада сыл этэргэ ыллылар даҕаны уурдулар да хатардылар даҕаны уһааран киирэн барбаттар эбит ол эдьиийбит Фаина Дмитриевна кэпсииринэн. Ол уһаммыт уустар бэйэлэрин кэмнэригэр урууна хоругунан эмиэ тутта сылдьыбыттар диэн. Уонна бу манна бу чугас эргин бу оһохтон сирдэтэн алта оһох булуллубута. Ону холобура блин будду көрдөрө булахан диэте маннык буорунан хабыллан турар буллаа дии. Оттон осына буорuna хабан кэбиһэллэр эбит. Били уһааралларга температуратын туттун диэннэр, уонна били сиик оккубатын диэн. Ону бу бунна кыра төбөтөрө көстөр этэ. Бастаан булар бар. Онто будду кыратык хаһаммын дьэ ол күлэ чоҕо таххан кэлбитигэр дьэ диктиргиир буоллаҕым дьэ. Онто бу билигин дьэ бу учуонайдар бу үөрэтэннэр хаһанна таһаар маннык дьэ бу метр курдук хороҕо метртэн ордук курдук үрдүктээх бу оһохтор. Уонна хороҕо бу иэнэ эмиэ да кыра оһоҕус сорохторо киэҥ курдуктар. Ол иһин били хас биирдии оһох били араас туттууга туттуллубуттар быһылаах диэн. Ону бу манныктары дьэ бу ол дьэ тугун чоҕун күлүн ыланнар бу мантан оһохтон боскуолагын ыланнар дьэ котировка оҥоттороллор, анализ оҥороллор бу хаһан туттуллубут оһохтор диэн. Ону ти анализ этэринэн 16 17 үйэлэргэ диэн. Эти курдук темири уһаарыы туһунан материалы биһиги көрөн аастыбыт. Билигин балаҕан ыйын сэттис күнүгэр киэһэ сэттэ чаастан Орджоникидзе аатынан болуоссакка киин куорат олохтоохторун барыларын сомоҕолоһуу оһуокайыгар ыҥыраллар. Онуоха бүгүн харсыарда бу тула кэпсэтэбит. Студиябытыгар ыалдьыттар киирдилэр. Александр Джурович Данилов, Дьулурхан, Саха Республикатын оһуокай түмсүүтүн салайааччыта уонна Марта Тимофеевна Николаева Сарыалыйа, Саха сирин Дархан этээччитэ. Аһадер өтүөр саданан. Өтүөр сады болун. Уоннаттан бу буолаары турар оһуокай туһунан көрөөччүлэр битигэр сэгэтиэххэ. Доҕоттор, бу Саха сиригэр оһуокай күнүн тыгар күннэрэ үөскээн эрэллэр. Ону биһиги оттон хассын өйүүн өссө үчүгэйдик күүскэ биллэриэхпит. Бүгүн буоллаҕына бу биһиги сэттис чыыла бу Саха театрын иннигэр сомоҕолуу оһуокайын ыытаары сылдьабыт. Онно буоллаҕына оттон тоҕо диэтэххэ, тоҕо диэтэххэ оттон вообще аан дойдуга эгин араас күүстэр наһаа элбэхтэр. Сорох күүстэр буоллаҕына дьону араара, онтон ас таһаара, оттон хайдах гынан буккуйан, таккыйан онтон ас таһаарар күүстэр бааллар. Оттон буолла бу оһуокай диэн бар. Оһуокай буоллаҕына наоборот дьону сомоҕолоон, дьону күүстээх оҥорон, дьон санаатын күүһүрдэн, дьон дьону биир гынан, биир санаалаах оҥорон күүстээх сүнньүлээх, күүстээх санаалаах дьоннору үөскэтэн уонна оттон дьону эр киһини, дьахтары барытын биир санаа оҥорор күүс бар оһуохай диэн эптэ. Ол иһин бу оһуохайы биһиги хайын эрэ буолбакка, ыһыах эрэ бэрээмэтигэр буолбакка, атын күннэргэ эмиэ ыытыахпытын баҕарабыт уонна ыыта да туруохпут диэн иһин биэрэрэнэбит. Онно биһиэхэ дьоннор бааллар, оһуохай этээччилэр бааллар, күүстээх оһуохай этээччилэр. Дьэ бу биһигини кытта бу кэлэн олорор бу Марта Тимофеевна биһиги биир Сахабыт сирин дархан этээччитэ. Иннинэн билигин кинини кэпсиэҕэх хайдах биһиги дьону сомоҕолоон күүстээх аналаах оҥорорбутун ону барытын биһиги кэпсиэхпит билигин. Марта Тимофеевна, баһаалыста. Оттон ити Александр Дужурович эппитин курдук бу оһуокай диэн туох күн тула эргийэн үчүгэйдик эттэххинэ алгыһы ыҥырар түһүлгэ буолла. Холобура буолла биһи оҕордахпытын эти художник Михаил Носов уруһуйа баар этэ ди. Маннык төгүрүччүн күл сылдьаллар онно буоллаҕына ортотугар буоллаҕына били алгыстаан эппиттэрэр аал лук мас үүнэн турар. Хэп онно чыычаах баар, үчүгэй баҕайы маннык отоннор үүнэн тураллар. Ол курдук үчүгэйдик аламай маанхаллаантан араҕастардаҥалаах айыы сарыалын үөһэ сырдыкаар айыылар көрүҥ аар тойоҥҥо сирдээҕи түөччилэрбитигэр бу күн тула эргийэн күн алгыһын ыҥыран маннык оһуокайдаатахха киджик киһи илиититтэн тоҥоноҕуттан тутуһан биир тэтимҥэ биир иэйиигэ киирдэххинэ киджик киһиэхэ бу күн улахан алгыһа кэлэр хэп уонна чахчы дьону сомоҕолуур. Биһиги буоллаҕына оттон ол оһуокайбытыгар буолла барыта үтүө тыллар этэр буоллахпыт барыта бары бииргэ туох-туохха диэн ол иһин хата-хатаама холобура үчүгэй оһуокай таҕыстаҕына тэтимнээх таҕыстаҕына наһаа элбэх киһи киирдэҕинэ бары биир хаамыннан этээччи этерин кытта оннук тула хаамыстахтарына кичик улахан били энергия үөскүр били этэллэрин курдук ыарыы думнуллан хаалар. Били атахтарынан ыалдьа дьоннор онно киирдэхтэринэ хайдара хамсананнар, биир ситимҥэ киирдэххинэ, биир иэйиигэ куустардаххына, итинник киджик оһуокай улахан сомоҕолуур модун үчүгэй күүстээх диэн. Ити бары дүргүт буолуо. Биһиги текки тыһыынча 11 сыллаахха Гиннес рекордун оҥорбуппут. Дети сылтан хаалаан хепте саха сиригэр абыдай күүстээх хайдыы тахан киирэн барбыта диэххэ наада хепте. Суол тутуута, дьиэ элбэх тутуута, оҕо төрөөһүнэ, саха сирэ вообще хайдыыта бу он онус сыллартан күүскэ барбыта хепте. Ити Оһуохай түмсүү онно эмиэ сүрүн кылааттаах диэн биһи улаханнык этэбит. Той да онно ол рекордка Дьокуускай куорат олохтоохторо буолбакка, чугастааҕы улуустар, ыраахтааҕы улуустар бары кэлэммит улахан оһуохай тэрийбиппит. Ити эмиэ сүрдээх күүстээх дьыала этэ. Онно сылдьыбыт дьоннорго мин баччааҥҥа ылла махтанабын. Абытай улахан энергия үөскээбит онтон. Ол энергия үөскээн дьаһаха иһигэр үчүгэй санаа, күүстээх санаа үөскээн ити хайдыы таххар хэпт. Биһи оһуохайы хайдыыны кытта бииргэ хайдар диэммит ааттыыбыт. Ол иһин дьону наада бирээмэтигэр хэпт. Мээнэ-мээнэ буолбакка наада бирээмэтигэр кэлэн оһуохайдыахтаахпыт диэн этэ сатыыбыт хэпт. Ким эрэ араарар, ким эрэ холбуур. Биһиги буоллаҕына холбуур күүстэрбит. Оннук. Оннук үгүс бу аныгы дьон диэххэ эдэр ыччат оһуокайдыыр дии бары бэккэ үлэбит бу тэрээһиннэргэ онуоха туохха үксүн сыһалларый туох сыһата үөскүөн хөбүй оһуокайга Оттон боллаҕына улаханнык сыыһа тахсыбат эрээри бile хамсаныыларыгар холобура этээччи хайдах туттарыттан этээччи хайдах хаамарыттан ол этээччи хайдах хамсанарынан дьиҥэ батыһыахтаахтар. Ону үгүс дьоннор бэйэлэрэ билэллэринэн илиилэрин биле хамсаналлар, атахтарын сыыһа туохтаан кэбиһиэхтэрин сөп. Холобура буолла былыр-былыргаттан эллэйэ эһэбит саҕаттан оттон биһиэхэ эппитэр хааммытыгар иҥпит туох буоллаҕа дии. Ону бу былырыын 2021 сыллаахха бу Александр Дожурович салайар Оһуокай обществота тэриллибиппит 35 сылын туохтаабыппыт, бэлиэтээбиппит. Уонна биир бу биһиги уопсастыба буоллаҕына Саха сирин үрдүнэн хаамы элбэх чилиэннээх уонна буоллаҕына тэриллибит уопсастыбалартан 35 сылы быһа сылдьар тэрилтэ да уох быһылаахтыы общественнай. Уонна буоллаҕына бу Александр Душурович көмөтүнэн буолла ити Дьокуускай куоракка буолла биһиги Оһуокай скверэ диэн баар. Наһаа үчүгэй бэйэбит маннык бу хайыҥҥы күһүҥҥү кэмнэргэ хас субуот өрөбүл аайы кэлэн оһуокайдыыбыт. Онно ол аҥаардас бу оһуокай уопсастыбатын эрэ дьоннор буолбатах, куорат олохтоохторо, ыалдьыттар бары кэлэн оһуокайдыыллар. Ол хаамай бу ситиһиибит кыайыыбыт диэн үчүгэй баайы сквердээхпит. Холобур, атын улуустарга буола бырааһынньыктарга эгинер оһуокайдыр буоллахтарына биһиэхэ буола бу Дьокуускай куоракка бэйэбит анал хирдээх буоламмыт ити сайыҥҥы өттүгэр наһаа паркабытыгар сквер оһуокай скверэ диэн наһаа бар. Онно ол үтүөлээх этээччилэр, дархан этээччилэр, аар дархан этээччилэр, оһуокай уопсастыбатын халайбыт дьоннор портреттара эҥин турар үчүгэй баҕай уонна үс төбөлөөх бу хотойбут бар сэргэ. Дьэ биһи паркабыт директора биһин улаханны махтанабыт. Билигин кини биһигини сүрдү онно көрө тута сылдьар. Онтон ити сквер өскээһинигэр дигинэн биһиги оччолорго мэрдээх этибит Айсен Сергеевич Николаев диэн билигин кини Илдархан. Ити кини дьаһалынан биһиги ити кини көмөтүнэн ити сквер асыппыт. Оннуттан билигин ити былааспыт биһиэхэ эмиэ үчүгэйдик сыһыннар. Ити Арчы дьиэтигэр эмиэ ити государственнай дьиэҕэ биһигини хас өрөбүл аайы мустабыт. Онно иннинэн оһугай түмсүү биһиги махталбыт улахан бу куорат да мэригэр Айсен Сергеевичка иннинэн оһуокайы өрө турар бириэмэ кэллэ. Хака оһуокайы дьону түмэр бириэмэтэ кэллэ. Ол иһин дьэ итиннэ күүскэ үллиэхпитин өссө билигин баҕаран тураммыт бу эйэҕэ кэлэн олоробут. Ону кэпсиим. Онтон бу билэрбит курдук оһуокай күнэ боччумнаахтык бэлиэ түгэннэргэ бэлиэ күннэргэ киирээри киирэригэр үлэлэһэ сылдьаҕыт. Ол туһунан. Дьэ биһиги оттон ити нуччалар таха мечтаабыт диэххэ биһигэр буолбатах Ньукулай Дьөгүөрүс Бөтүрүөп хаҕантан бу бу элбэх кинигэни олорор бу барта бу оһуокайы отучча сылы быһа хайыннарбыт дьоннор кинигэлэри кинилэр кинигэлэрин мин аахпытым үксүлэригэр барыларыгар мечталара диэн маннык хаһан эрэ оһуокай күнэ үөскүөхтээх диэн аха иһигэр оччоҕуна ол күн үөскээтэҕинэ дьонно дьоннор сомоҕолоһор түмсэр күннэрэ үөскээн эмиэ дьон санаата күүһүрэн биһиги сахабыт норуота күүстээх норуот буоларын ситиһэр дьыалатын биһи оҥоро сатыыбыт. Ол иһин бу оһуокай күнэ үөскүө диэн наһаа эрэнэбит. Былааспытын эмиэ иннэ диэн хорук бөҕөтө хоруйабыт. Ону хаһан эмэ оттон баҕар табыллыаҕа дии саныыбыт. Сөп онутун бу биһиэхэ WhatsApp-ка көрөөччүбүт хуруйда. Оһуокай уонна оһуохай диэн туох уратылаахтарый диэбит. Оһуокай уонна оһуохай диэн туох да уратылара суох. Ити нууччалыы эттэххэ лингвистика иһин орфография проблемата. Ити оһуокай диэн оттон биһи этэрбитигэр оһуокайдыыр оһуокай диибит батта. Онтон буоллаҕына ити хаһыакка хороҕор нууччалыы хаһыакка оһуокай туһунан суруйаллар. Онно буоллаҕына олор нууччалыы тыллаах журналистар осуохай диэн ыс буквалаан осуохай диэн суруйаллар. Ол иһин сорох улуустарбытыгар оһуохай диэн тылы ити х букванан хаҥарааһын эмиэ баар. Оттон сорох улуустарбытыгар оһуокай диэн хаҥарааһын баар. Ону биһи иккиэннэрин билинэбит. Оһуохай да буоллун, оһуокай да буоллун ити биир көрүҥ. Онно туох да арахсыы, туох да оһуох. Сөп дьоттон бүгүн сарсыарда Александр Журович уонна Марта Тимофеевна кэлэн ылдьытаабыкытыгар махтал уонна оттон бу чахчы күндү көрөөччүлэр бу балаҕан ыйын сэттис күнүгэр киэһэ сэттэ чаастан эһигини барыгытын Орджоникидзе аатынан болусакка күүтэбит, оһуохай туонатыгар ыҥырабыт. Күндү доҕоттор, манан биһиги бүгүҥҥү саҥа күн биэрибит түмүктэннэ. Биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтал, бэйэҕитин харыстаныҥ, этэҥҥэ сылдьыҥ. Саҥа үмит күн эһиэхэ ситиһиилээх, таһаарыылаах буоллун.